Pa nos en berdad e ta un dia cu nos ta contento. Nos sa pa hopi motibo hende ta wardando tereno pa traha cas. E ta sin duda un di e preocupacionnan grandi den nos comunidad awe y boso tur, trahadornan di dip, DOW, DLV, notarionan, banconan, banconan si, banconan si, nos tur Tin purá pa haya solushon pa e nesesidat grandi di tereno. E kantidat ta surpasá 10,000. Urgensia ta rònt di 4000 i nos no por sinta warda mas. Den e maneho ku nos ta presentá awe, Nos a diseñá despues di hopi studio, hopi papiamentu, hopi kombersashon i un esfuerso grandi di e departamentonan. Mi ta wak personal di DOW, dip, DLV di antemano danki pa boso koperashon, boso esfuerso, boso empuhe. Awe nos ta presentá e promé parti. E promé parti ta spesífikamente dirigí ariba e nesesidat grandi pa konstruí kas. E kapítulo òf parti di e maneho aki ta pa dunamentu, otorgamentu di tereno pa metanan residensial. Solamente esei. E ta parti di preokupashon, mi ke bisa mas grandi, pero e ta esun ku nos a duna prioridat pa motibu di e nesesidat grandi den komunidat. E di dos parti lo kubri temanan manera otorgamentu di tereno komersial prekario i otro áreanan, instrumentonan di tereno ku gobièrnu tin pa stimulá sea ta bibienda, uso pa metanan komersial, tienda, etcetera. Esei ta bin. Mi no por bisa bo ki dia, pero m'a komprondé ku dentro di poko. Pasobra enan tambe nos tin purá. Ku e maneho aki, e aksento grandi ta ariba maneho di bibienda pa satisfasé e nesesidat grandi, pero un proseso ku ta husto, mas transparente i ku ta prepará nos pa e retonan djawe i pa futuro ariba tereno di bibienda. Keme nos no ta bai solushoná problemanan so di tur análisis ku nos a hasi, nos sa ku e e e reto grandi ku nos tin pa bibienda no ta algu pa e aña aki, pa aki un par di aña. E ta bai kere sigui pa motibu di desaroyo ekonómiko, pa motibu di desaroyo di poblashon i pa motibu di e skarsedat di tereno ku nos tin. Nos a tene kuenta ku tur e aspektonan aki den e maneho aki. En prinsipio e ta kuminsá tur uitgifte ta kuminsá ku petishon. Tur hende mester hasi un petishon na tep. No por hasi petishon otro kaminda, petishon mester wòrdu hasi na tep. Petishonnan ta wòrdu hasi online. Via nos website. Dus e e parti di petishon ta full digitalisá awor aki. Sorry. I pa hasi petishon bo mester ta inskribí na Aruba i bo mester ta mayor di edat. Dus eenmaal bo hasi petishon, ya, mester wak un rato promé ku nos yega te einan. E siguiente parti ta ku tur hende ku ta bai bini na remarke pa un tereno ta wòrdu gescreen. Dus nos ta screen e hendenan a base di algun rekisito ku nos tin i si e personanan pasa e screening nan ta bai haya un karta. E karta aki ta e karta kaminda ku nan ta bai banko buska un finansiamentu. Esei tabata e E 30 dia ku minister a a papia wòrdu di dje ku a bira 60 dia entre otro. Dus den e 60 dianan aki e burger mester por haya su finansiamentu i entreg'é bèk na dip. Vervolgens e ta bin entreg'é na dip, nos ta bolbe hasi un toetsing a base di e hipotek òf e finansiamentu ku e haya nos ta bai match un tereno ku e. Despues di e tereno e ta bolbe haya un otro karta kaminda ku nos ta inform'é kua ta e tereno ku e ta haya. I den e proseso aki e ta haya 90 dia den kual e tin ku entregá un mapa na DOW, un un bouw, e tin ku hasi un petishon pa bouwvergunning na DOW huntu ku su mapa. Eseinan e ta entregá na tep tambe i e tin 90 dia pa hasi esei. Eenmaal ku e hasi esei, nos ta bai over e ora pa e persona ki haya un kontrat i ku e kontrat ei e ta bai un notario di su eskohensia pa pasa e akta. Mi tin ku bisa si ku si e persona no kumpli den un dje fasenan aki, e persona aki ta bai pèrdè e e opshon di haya e tereno. I su petishon tambe ta wòrdu gedeponeer, dus e ta verval kompletamente.